Hello, baby. Hello. Say hi. Hi ka, Ninang cute. Say hi. Hi, Ninang cute. Hi mo na ikaw. Hmm? Sino ganyan? Sino yan? Ang baby? Baby Liana? Hi, ikaw ka, Ninang cute. Hi. Sabi mo, I love you, Ninang cute. Ninang cute. Sabi mo, I love you. Pakita mo muna ng hikab. Madali, ang hikab. Hikab muna. Yung nidilaan mo Ninang cute. Yung makeup mo yung naman. Ganta ka na. I love you. Tingin siya dad. Nakatingin ka sa daddy. Okay, send natin kay Ninang cute nila.